Good day! Maupay nga gabi yung tanan adi ngayon kita didi may sagkahan on the way kita tikatungan kita matalong late ngan nakaabot na kami matalong late nagpahuway kami kahuman pa nga on ma-relax na kami alas 12:30 na kami nakaabot nagbatsi kami alas 8 ngan aga na ops adi ngayon kita barangay Tigbaw matalong late didi bound diriton bato late ngan hin buntok adi kita didi ha barangay Tigbaw ngayon kay nagkaupod ang mga tawo ha akon adi kita didi ha jungle agito kay matugnaw didi kay nag-uran-uran kagab-ingan adi na adi hira baga namatilaan kitahan mga leksyon bindisyon kan pagkatapos ito guys maaram pa kamo kung nag-ano kami nangaon kami kay waray pa, ay anay, kaya di matatapos na ngan, nangaong kami, nganhin, adi nakupod nga gwapo, ngan pagkatapos ito mga udto na to, pagkaudto, nagbatsi liwat kami, nganhin, nagbatsi, amula, nagbatsi,